Mwaswera bwanji kwina kulikonse kumene mutionera pano pa V&V Media TV program inanso ya Sacred Vocals. Kumbukirani kuti ndi program ija imene timakupatsani nyimbo zosiyanasiyana, nyimbo zoyimbidwa ndi achinyamata. Ndiye timayenda madera osiyanasiyana ozungulira dziko lino la Malawi kuona kuti kodi achinyamata mbali imeneyo akuchita motani pa nkhani ya mayimbidwe. Ndakonda kuti muli pamenepo monga mwa nthawi zonse. Ine dzina langa ndi Luciano Lion. Tiye tikhale limodzi pamene tikhale tikuzungulira madera osiyanasiyana ndi nyimbo zosiyanasiyana. Ndiye tiyambe apa programu yathu ya tsiku la lero ndi kuimba kochokera kwa Christ Echoes, kuimba limodzi ndi Pastor Dave Chiwaya, nyimbo imene akuti Idzani. Tikachoka mu mzinda wa Blantyre tiona kuti tilowerenso dera liti ndi nyimbo zimenezi. Tatiye tikhale limodzi. Olembani wotodwa Idzani kwa Yesu mutabumbule katundu mwanyamula ndiwolemela mutabumbule jilainja yetari minga ziri kumbaya ambuya kulonjeza kuputa misonzi Idzani, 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 Idzani sanga mutabumbule Idzani, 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 Idzani sanga mutabumbule Yesu akuitana usaumitsa mtima mutabumbule dziko lilavuta kutawira kwa Yesu yo mutabumbule mbuya kulonjeza kupatsa wempumulo mutabumbule yang'anani kwa Yesu ndiye mwini zonse mutabumbule Idzani, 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 Idzani sanga mutabumbule Idzani, Idzani, Idzani mupume Idzani sanga mutabumbule
mupume papa ilarulile para itani olema ochola mupume papa ilarulile para Kuimba kwabwino kwambiri mwene kuchokera kwa gulu lotchedwa Christ Echoes, kuimba limodzi ndi Pastor Dave Chiwaya, nyimbo imene akuti idzani. Akukamba kuna kuti pamene talemedwa ndi zopsinja zosiyanasiyana, kothawira kwathu ndi kwa Mbuye wathu Yesu Khristu kuti tikapumule. Ndekaya tazingidwa ndi mavuto osiyanasiyana amene tikumana nawo, kayanso tadzazidwa ndi uchimo umene ukutisowetsa mtendere, akuti kopumulira kwake ndi kwa Mbuye wathu Yesu Khristu. Kuchoka mu mzinda wa Blantyre tilowere kumene ndi ku Karonga, kumene ndakubweretsani gulu lotchedwa Joyful Singers, nyimbo imene akuti Mutaske, nyimbo yoyimbidwa mchitumbuka kutanthauza kuti Ambuye mutithandize ku mavuto osiyanasiyana, kulumikizana ndi a Christ Echoes komanso Pastor Dave Chiwaya. Nyimbo imene tatiye tionere pamene tikupitirira programu yathu ya Sacred Focus. Tikukhala umoyo wakukomesa, vikuvinya kweni tikutikwimisa, masozi yanani mpaka kukesa, upinyirira kufwentera mpatitayezesa, enyakuwalonga mlolo kazidakondwa, vitu au luji umanyi tambo cha wanga wacharo waluma mkati, tafota tafuna tamara, tajipusika katingakala katingatasa katingatuda, tajipusika katingafwasa katingaenda katingachinta, kwa iwe mwene vyosezo anazuwa tikuchemeleza, tapanikiza kuti patekanduma timungando, namasulani okolinu namasoinu tiramisani, sani lulimirinu na zina linu titumbikani, moyo wito sungani matero titaseni, moyo wito sungani
kuteneka uheni kumwanga ng'ombe ya nyota uchikana malango taika pa mtima tatifusika tingakala tingadasa tingatuda tatifusika tingakwasa tingaenda tingachinga kwa iwe mwene josezu wanazuwa tikujemeleza tapanikiza kuti patekantuma chimung'anyo tamasula mioko inu namaso inu tiramisani zabiru imilinu na zina linu titumikani moyo wito sungani matero titaseni moyo wito sungani matero titaseni moyo wito sungani matero titaseni. Nyimbo yabwino kwambiri yoyimbidwa ndi makosana amenewa a Joyful Singers, achinyamata amene angobwera kumene ndithu mayimbidwe ayi ndithu ndikupya kuti tawadziwa pompano anyamata amenewa amenenso akuchita bwino kwambiri. Nyimbo imene ndi yachiwiri program imene ya Sacred Focus. Nyimbo yoyamba anayimba kuti ayi idzani, nyimbo yachiwiri ndi imene yakuti mutaske. Nyimbo yoyimbidwa bwino kwambiri, nyimbo yopereka uthenga mu nthawi imene tikukhala kunena kuti ayi tikumana ndi mavuto osiyanasiyana. Kuchoka ku Karonga tilowere kumeneku ndi ku Mangochi, kumene ndakubweretsani gulu lotchedwa Mangochi Young Amo, nyimbo imene akuti mowa. Akufotokoza kuyipa kwa mowa kumene achinyamata iya ndithu tatanganidwa ndi kusangalala ndi zinthu zosiyanasiyana zimene tikuchita moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Ndi akutipatsa malangizo kuti ayi tatiyeni tisakhale nawo mu mchitidwe umenewu omwa mowa. Tatiyeni timvetsere komanso kuonera kuyimba kumeneku. Mazindi okomani himwa mazi koma moa ngoipani chotsa moa koma mazindi zipatsa mphamvu ndi moyo koma moa ngoipani chotsa moa ona munthu oledzera ali dzandi manyazi ndi usiwanso zili mbanja mwake anake apempha ndiponso afa ndi mphepo koma moa ngoipani chotsa moa sono tipangane lelo
tamwa mowa kapena kusuta foja usi ai matupi wandia kachisi mogonera nzimu oyera koma moa ngoipali chotsa moa. Taonera komanso kumvetsera kuimba kumene kuchokera kwa gulu lotchedwa Mangochi Young Adventist Men, nyimbo imene akuti mowa yakufotokoza kunena kuti ayi tatanganidwa chinyamata ndi zinthu zosiyanasiyana, makhalidwe amene ndi omwa mowa. Akuti mowa umapangitsa kuti ayi chuma chisamayende bwino, nde ife achinyamata ndalama tikupeza movutikira. Kodi tionongabe kumamwa mowa ndi zinthu zosiyanasiyana zimene zosatithandiza? Tatiyeni tisinthe makhalidwe athu monga ife achinyamata, titsate zimene ndizotipindulira moyo wathu, kuti ayi ndithu moyo wathu ukhale wosinthika, moyo wakuthupi komanso moyo wakuuzimu. Kuchoka kumene ku Mangochi tibwererenso mu mzinda wa Blantyre kumene kutakubweretsani gulu lina lotchedwa Gospel Carriers, nyimbo imene akuti Nziyamika. Tatiyeni timvetsere komanso kuonera kuimba kumene pamene tikupitirira ndi programu yathu ya tsiku la lero. Muzonse napunzira kuyamika inu Yesu. Muzonse napunzira kuyamika inu Yesu. Kachita bwino mapunziro kapirira muzowawa kapambana maesero nziyamika inu Yesu. Kachita bwino mapunziro kapirira muzowawa kapambana maesero nziyamika inu Yesu. Kapunzira ukachita bwino zazitamandilewe apata alanda ziyamika inizote. Kapunzira ukachita bwino zazitamandilewe apata alanda ziyamika inizote. Kachita bwino mapunziro kapirira muzowawa kapambana maesero nziyamika inu Yesu. Kachita bwino mapunziro kapirira muzowawa kapambana maesero nziyamika inu Yesu. Nziyamika inu Yesu. Nziyamika inu Yesu. Nziyamika inu Yesu. Nziyamika inu Yesu.
Kuimba kwabwino kwambiri kuchokera kwa Gospel Carriers, nyimbo imene akuti mdziyamika, akufotokoza kunena kuti ayi mu zonse zimene nzabwino, kuti ndaphunzira kuyamika kwa Mulungu wathu okhala kumwamba pa zabwino zimene amatichitira, ndekaya ndi moyo kaya ndi kena kalikonse, maphunziro, chuma, zonsezo kuti ayi tatiye tikhale anthu ophunzira kuyamika Mulungu wathu okhala kumwamba. Nyimbo yabwino kwambiri, nyimbo yopereka chiyembekezo, nyimbo yotiphunzitsa komanso kutitsitsimutsa. Kumbukirani kuti mukuonera program imene ya Sacred Vocals, pamene timakupatsirani nyimbo zosiyanasiyana zoyimbidwa ndi achinyamata m'magawo osiyanasiyana, zigawo zonse za dziko lino la Malawi. Ndiye timayenda m'madera osiyanasiyana, monga mwa nthawi zonse muli ndine Luciano Lion amene ndili mkonzi komanso mulutsi wa program imeneyi. Ndiye tipitirire apa, tibwererenso mu mzinda wa Lilongwe kumene ndakubweretsani kuimba kuchokera kwa Mtsiriza Young Dorcas, nyimbo imene ndifunso akutifunsa kuti tidzaoneranji. Ophunzira anafunsa Yesu Khristu kunena kuti kodi tidzaoneranji pamene inu mukudza posachedwa. Tatiye tionere kuimba kumeneku. Mafunzo yamba analikufunsidwa chifukwa chakuti iwo sanaziwe. Usabe molimbikira kodi muye watu mubwela liti. Tizaonerana kwake tifusire tu iya itaonani. Kutwani makwadiso opulumuka azaukaso alibengalo nakuyambalo ochima onse azaukaso ebalibenga naomaliza. Tizaonerana kwake tifusire tu iya itaonani. Kutwani makwadiso opulumuka azaukaso alibengalo nakuyambalo ochima onse azaukaso ebalibenga naomaliza. Ifetiyenera kufusa befusoli chifukwa chakuti tawi yatali. Yenera kufusa molimbikira kodi muye watu mubwela liti. Tizaonerana kwake tifusire tu iya itaonani. Kutwani makwadiso opulumuka azaukaso alibengalo nakuyambalo ochima onse azaukaso ebalibenga naomaliza. Tizaonerana kwake tifusire tu iya itaonani. Kutwani makwadiso
kuimba kwabwino kumene kuchokera kwa Mtsiriza Young Dorcas, nyimbo yoimbidwa ndithu mwaluso kwambiri. Asungwana athu iya ndithu akuchitanso kuthekera kunena kuti azitumikira Mulungu wawo okhala kumwamba. Nyimbo imene ndifunso ophunzira anafunsa Yesu Khristu kuti kodi mukamadzabwera tidzaoneranji zizindikiro zimene ndizakudza kwanu, tidzaonera ziti? Ndi anafotokoza pamenemo kufotokoza zosiyanasiyana. Tikaona buku limene la Mateyu anafotokoza zizindikiro zosiyanasiyana kuti ana adzakhala osamvera kuwabala, akuti nkhani zachuma zidzaoneka zovuta kwambiri. Zonsezo adazifotokoza. Ndi izinso zikubwera kwa ife pamene tikukhala moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, nena kuti tatiyeni tisinthike makhalidwe athu tikamaona zizindikiro zimenezi. Kutifikitsanso kumatsiriziro kwenikweni kwa programu yathu ya tsiku lale ya Sacred Focus, pamene tili mawala amenewa asabata kulingalira chilengedwe chimene Mulungu wathu analenga, komanso kutipatsa mpumulo umene timayenera tipumule mawala amenewa asabata. Ndakondwera kuti mudali pamenepo kumvetsera komanso kuonera programu imene ya Sacred Focus. Kufikiranso sabata yamawa, ine dzina langa ndi Luciano Lion, komanso tithokoze pa kamera panali Chisomo Ng'omba amene amaonetsetsa kuti akujambula zonse. Ine dzina langa ndi Luciano Lion, mmene ndanenera muja. Pitirani kuonera maprogramu osiyanasiyana pano pa V&V Media TV, komanso mukhale ndi sabata lopambana. Bye bye.